Landspítalinn er kominn á neyðarstig. 200 starfsmenn eru í sóttkví eða einangrun. Starfsstjórnendur spítalans hafa neyðst til að kalla starfsfólk í sóttkví til vinnu til að halda starfseminni gangandi. Rúmlega 12.000 manns eru í einangrun eða sóttkví á landinu og hafa áhrifin á atvinnulífið aldrei verið meiri, að mati framkvæmdastjóra Samtaka atvinnulífsins. Heilbrigðisráðherra og sóttvarnalæknir kanna möguleika á að stytta einangrun og sóttkví. Kenningar eru uppi að COVID-ónæmi hafi myndast í Svíþjóð að sögn Björns Sóveka, forstjóra Karolinska sjúkrahússins í Stokkhólmi og þess vegna hafi bylgjan þar ekki risið eins hratt og í nágrannalöndunum. Formaður leiðsagnar furðar sig á ferðum leiðsögumanna með hópa inn á gossvæðið á Reykjanesskaga. Jarðskjálfti 3,9 að stærð varð milli Sveifluháls og Núps Hlíðarháls á þriðja tímanum í dag. Björgunarsveitir hófu flugeldasölu sína í dag, litlu mátti muna að flugeldarnir bærust ekki í tæka tíð til landsins vegna örðuleika í innflutningi. Gott kvöld. Landspítalinn er kominn á neyðarstig og kalla þar út starfsfólk sem er í sóttkví. Nú eru 200 starfsmenn annaðhvort í einangrun eða sóttkví. Eins er unnið að því að fá starfsfólk frá öðrum stofnunum til að halda starfsemi spítalans gangandi. Þetta er í annað sinn sem Landspítalinn er settur á neyðarstig. 893 greindust með koronaveiru smit í gær, þar af 57 á landamærum. Nýgengi veirunar er því hærra en nokkru sinni eða 1359 og hverja 100.000 íbúa. Fjöldi fólks er í einangrun og sóttkví þar á meðal starfsfólk Landspítalans. Þetta er með í versta sem við séð síðan að faraldurinn skall á og hefur gert það verkum að það búið að setja spítalann á neyðarstig. Við getum í rauninni ekki sinnt nema allra brýnustu verkefnum og eigum fullt í fangi með það. Núna yfir 100 einstaklinga í einangrun og það eru aðrir 100 í sóttkví og við þessu þarf að bregðast. Þessi staða þýðir að aukið álag er á margar starfseiningar sjúkrahússins og flytja þar til verkefni og nú er svo komið að kalla þar út starfsfólk til vinnu sem er í sóttkví. Þeir sem eru í áður voru í því sem kallaði sóttkví A og þurftu þá bara að vera heima hjá sér eins og aðrir og umgangast ekki aðra. En við höfum verið að kalla þá til starfa og það verður meira af því. Það er rétt að byrja, má segja. Það er bara ekkert annað hægt að gera? Það er ekkert annað hægt að gera. Ekki er hægt að kalla þá inn sem eru í einangrun? Þá verðum við að fá aðstoð utanfrá til að geta mannað bara brýnast það sem er spítalans. Þau segir utanfrá, hvað áttu við? Frá öðrum stofnunum, frá höfuðborgarsvæðinu eða annars staðar. Eru þið byrjaðir að ræða við ykkur um það? Já, við höfum verið að leita eftir því alveg stöðugt. Það má alveg segja að spítalinn hafi verið starfræktur eins og hann sé á neyðarstigi síðustu daga. Þannig við höfum verið að leita allra leiða. Sóttvarnalæknir segir að mögulega þurfi að herða aðgerðir til að hægja á smitum. Ómikron afbreiðið megi ekki fara of hratt yfir, þó það geti á endanum hjálpa til við að ná útbreiddu ónæmi. Já, ef að ástandið í heilbrigðiskerfinu og spítalanum fer að verða krítískt og mjög alvarlegt fyrir alla sjúklingahópa og starfsemi spítalans, að þá held ég að það þurfi sé nokkuð augljóst að það þurfi allir að skoða það. Margir vinnustaðir verða fyrir áhrifum veirunar þessa dagana enda 12.000 manns ýmist í einangrun eða sóttkví. Framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins segir áhrifin á atvinnulífið þau mestu frá upphafi faraldursins. Heilbrigðisráðherra segir til skoðunar að stytta einangrun og sóttkví. Einangrun og sóttkví setur strik í reikning margra. Nú eru samtals 12.000 manns í sóttkví eða einangrun, sem er meira en allur íbúafjöldi Austurlands og svipar til íbúafjölda Mosfellsbæjar. Ég held sér óhætt að segja að þau áhrif sem eru að koma fram núna séu þau langmestu frá upphafi faraldursins og sveppest að segja að líst manni ekkit á blikuna næstu daga ef að fram fer sem horfir og 10, 12, jafnvel 15.000 manns sem að stórum hlutur einkennalaus eru í sóttkví, þá eru augljóst að það hefur mikil áhrif á atvinnulífið og auðvitað bara heimilislíf okkar allra. Ég til blasa við að það þurfi að endurskoða þessa nálgun. Til að mynda hafi bandaríska sóttvarnastofnunin stytt einangrun einkennalausra niður í 5 daga í gær. Og við getum auðvitað ekki skellt skollaeyrunum við þeirri þróun. Samaskapir mikilvægt að jafnvel þótt að það leysi ekki úr þessum vanda. Að ég trúi því að síðar í dag verði gengið frá framlengingu á greiðslu launa í sóttkví frá Alþingi, þannig að það gildi út árið 2022, sem auðvitað er bót í máli en er ekki nægjanleg laust til þess að koma okkur út af þessum vanda.
Heilbrigðisráðherra og sóttvarnalæknir hafa til skoðunar að stytta lengd einangrunar og sóttkvíar á næstunni. Sjúkrahúsinnlagnir í þessari viku skera úr næstu skref. Gögn sýna að alvarleg veikindi af völdum ómikron afbreiðsins séu vægari en vegna fyrri afbreiða. En það er spurning hvort við þurfum að draga úr þessu eins og aðra þjóðir hafa gert. Þetta er 7 dagar í Svíþjóð og Danmörku og 6 í Nóri og Bandaríkjamenn voru að lækka þennan tíma og minnka þennan tíma. Þannig að við skoðum það með sóttvarnalækni. Jú, það er það sem við erum alltaf að gera og við verðum að byggja það á sannreyndum upplýsingum, ekki bara einhverju óskhyggju, einhverju út í bæ og sóttvarnastofnun Bandaríkjanna er svo sannarlega ábyrg stofnun og við bara skoðum það nákvæmlega á hverju þeir byggja það og hver þeirra tilmæli eru og með opnum huga og sérstaklega með tilliti þess hvort að við þurfum að breyta okkar tillögum. Og Þórólfur verður í kastleysi hjá þér? Já, ekki bara hann heldur líka Runólfur Pálsson sem er yfirlæknir á COVID-göngudeildinni. Við ætlum að ræða stöðun á spítalanum og bara almennt í samfélaginu, öll þessi smit og allt þetta fólk sem er í sóttkví eða einangrun og bara hvaða leiðir eru færar út úr þessari síðustu bylgju faraldursins. Takk fyrir það. Og fundum Alþingis var frestað nú á 6. tímanum og þar með var lokið afgreiðslu þeirra mála sem að var stemt fyrir áramót. Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir, fréttamaður er á Alþingi. Fréttir dagsins og faraldurinn hafa sennilega sett svip sinn á þennan síðasta þingfund ársins. Jú, svo sannlega þar geti að segja annað. Í gærkvöld bárust fréttir af því að Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra hefði greinst með COVID og síðan í morgun bárust þær fréttir að ráðherrarnir þær Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir og Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir hefðu báðar greinst með veiruna og væru í einangrun. Þau bættust þá í hóp þeirra þingmanna sem er í einangrun en 12 varaþingmenn voru á þingfundi við upphaf dagsins og þeirra var nú sennilega sjaldan eða aldrei verið fleiri við afgreiðslu fjárlaga. En það kom ekki í veg fyrir að þingið afgreiddi fjöldan allan af málum hér í allan dag, fjárlög næsta árs voru samþykkt og gerð að lögum og einnig bandormur næsta árs og fjölmörg frumvarpanir sem tengjast dagsetningu áramótanna urðu líka að lögum. Stjórnar meirihlutinn lýsti yfir ánægju með fjárlögin en minnihlutinn gagnrýndi harðlega vinnubrögðin og þar með kosningar að hausti. Og að afgreitt væru alltof stór mál á alltof stuttum tíma. Nú það var kosin ný landskjörstjórn þar sem Kristín Edvald verður áfram formaður. Nú við hittum Katrínu Jakobsdóttur forsætisráðherra hér að loknum þingfundi og spurðum hana hvort að áhrif af þessu fjarveru ráðherrana, hvort það hefði áhrif á störf ríkisstjórnarinnar. Hún sagði að svo væri ekki, en það væri næsti reglubundni ríkisstjórnarfundur ekki áformaður fyrir 4. janúar. En það er hefð fyrir því að það ríkisráðsfund á Bessastöðum á gamlársdag og við spurðum Katrínu hvort af honum yrði í dag. Já, við forsetinn vorum í samskiptum í dag og ætlum við raun að vera bara að meta stöðuna á morgun. Það liggur alveg fyrir að eins og staðan er núna þá eru að minnsta kosti 4 ráðherrar forfallaðir. Það er alveg verulegur hluti ríkisstjórnarinnar þannig að við ætlum aðeins að meta stöðuna núna á morgun. Áramótin er eftir örfáa daga. Hver eru þín helstu skilaboð til fólks á þessum tímapunkti? Ég fara gætilega og hugsa heilsuna. Því það skiptir máli þó að eins og ég segi, þó að gögnin bendi til að veikindin séu vægari. Að álagið verði ekki of mikið á alla okkar innviði og við sjáum það að þeir eru undir miklu álagi núna og það er okkar sameiginlega verkefni að tryggja að þeir beri engan skaða í gegnum þennan skafl. En ég hef nú trú á því að við gerum það og mér finnst nú Íslendingar í gegnum alla þessa mánuði sem eru nú að nálgast 2 ár hafa sýnt alveg ótrúlegt þolgæði og ég er nokkuð vissum að við höldum því bara áfram. Já, og þess maður geta 4. ráðherrann sem að Katrín nefndi þarna áðan er Guðlaugur Þór Þórðarson sem er í áður boðuðu fríi. En 14:30 leitið í dag var jarðskjálfti sem fannst greinilega hér í þinghúsunum. Kristrún Frostadóttir, þingmaður samfylkingarinnar, var þá í ræðustóli að halda ræðu sína í umræðum fjárlögin við 3. umræðun. Við skulum sjá viðbrögð hennar. Þá má nefna að letjandi áhrif COVID á ferðalög til útlanda hafa samaskapi haft hvetjandi áhrif á sumarbústaðaframkvæmdir og þau áhrif eru ekki horfin. Áhrif er mikil ræða. Auk þess bendir margt til þess að umfram eftirspurn sé eftir iðnaðarmönnum.
Já, þetta var hér á Alþingi klukkan 2:30 í dag. En nú dagur að kvöldi komin og fundum Alþingis hefur verið frestað til 17. janúar. Við komum eftir að sjá hvort að áhrif af faraldrinum verða enn meiri á störf þingsins. En við ætlum allavega að segja þetta gott að sinni. Takk fyrir þetta, Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir í þinginu. Og þá að þessum skjálfta sem að vísað var til í frá Alþingi. Kröftugur skjálfti 3,9 sem fannst vel á höfuðborgarsvæðinu varð á þriðja tímanum í dag. Skjálftin varð á milli Sveifluháls og Núpshlíðarháls og tengist þenslu undir Fagradalshrauni. Þar sem kvika er mögulega að reyna að finna sér leið neðanjarðar. Formaður leiðsagnar furðar sig á því að leiðsögumenn fari með hópa að gosstöðunum þrátt fyrir aðvaranir almannavarna. Dæmir að hópar með leiðsögn hafi farið að gosstöðunum á Reykjanesskaga þótt almannavarnir hafi varað sérstaklega við ferðuminn á svæðið. Þar sem eldgos gæti hafist fyrir var að lítið. Rútur voru við svæðið í gær. Ég ætla ekki að segja öðru fyrir verkum, það er ekki í mínum verkahring. En fyrir mína parta þá myndi ég ekki fara inn á svæðið þar sem að fyrsta sem þú færð það aðvörun frá yfirvöldum. Þannig að mér finnst þetta svona á gráu svæði, skulum við segja, bókstaflega. Friðrik segir skipulagðar ferðir hafa verið á gosstöðvarnar í allt sumar, en þá hefði gengt öðru máli. Almannavarnir hafa einnig gefið út aðvaranir í grennd við Heklu. Skilaboðin eru skýr. Varúð, þú ert inn á svæði þar sem eldgos gæti hafist með litlum fyrirvara. Það bara gildi það sami þetta eins og það er eins og annars staðar að öryggið er númer 1, 2 og 3. Við berum ábyrgð á öryggi farþeganna. Ef einhver minnsti vafi um það, þá finnst mér að fólk eigi ekki að fara. Það gildir náttúrulega veður, Reynisfjöru, eldgosið, jökla og allt mögulegt. Núverandi COVID-bylgja hefur ekki risið eins skarpt í Svíþjóð og í nágrannaríkjunum. Forstjóri Karolinska sjúkrahússins segir kenningar uppi að ástæðan sé svo að myndast hafi ónæmi í Svíþjóð. Áður óþekktur fjöldi smita hefur greinst hér á landi og í Danmörku í vikunni. Í Svíþjóð rís bylgjan líka, en smitin eru þó töluvert færri en fyrir ári. Björn Sóega sem stýrir Karolinska sjúkrahúsinu í Stokkólmi segir að fyrri bylgjur hafi allar verið öðruvísi í Svíþjóð en í nágrannaríkjunum. Fyrsta bylgjan reis mjög hratt og varð óbóðslega stór og mikið af veiku fólki. Það eru einhverjar teóríur það að það sé komið það bara mikið ónæmi að það smitist ekki jafnmargir. Á Norðurlöndum eru skráð dauðsföll vegna veirunar langflest í Svíþjóð. Þeim hefur fækkað mikið og síðustu daga hafa 20 til 30 látist á viku en voru þeir verst létt 6 til 700. Já, það eru þetta mikið færri veikir í COVID núna en voru fyrir árið síðan og svona til að bera saman þá voru á Stokkólmssvæðinu fyrir árið síðan hérna 95 inn á gjörgæslu og í dag er það bara 30 sem eru með COVID. En það er auðvitað hlýtur að vera sama sagan, það er eitthvað ónæmi og það hefur gengið betur að halda þessum veikustu og eldri frá veirunni. Smitum hefur fjölgað í Svíþjóð síðustu daga og sömu leiðis innlögnum og spítala. Fjöldin er þó enn með því lægsta sem þekkist í Evrópu. Því er spáð að bylgjan á í toppu miðjan janúar. Óljóst hvort staða nú sé lognið á undan storminum eða hvort Svíjar séu komnir yfir erfiðasta hjalla faraldursins. Svo fer þetta eftir útbreiðslu hérna nýju tegundunar ómikrón sem virðist hafa minni áhrif á það hversu veikt fólk verður og það er svo margt svo óljóst í þessu. 100 herbergja farsóttarhús verður tekið í notkun á morgun þegar hluti hótels verður tekið undir starfsemina og á mánudag bætast önnur 100 herbergi við þegar allt hótelið verður tekið yfir og búið að tæma það af gestum. Unnið að því að flytja gesti hótelsins annað til að rýma fyrir þeim sem þurfa að vera í einangrun. Þetta staðfestir Gylfi Þór Þorsteinsson umsjónarmaður sóttvarnarhúsa Rauðakrossins. 60 manns bíði eftir að komast á farsóttarhús og Gylfi segir þau hafa lent í vandræðum því hótel hafi vísað út gestum sem greinst hafa með COVID-19. Þetta skapi vandamál því það fólk hafi ekki í önnur hús að venda. Þúsundir flóttamanna halda ár hvert yfir Alpana á landamærum Ítalíu og Frakklands á leið sinni lengra en í Evrópu. Sjálfboðaliðar vopnaðir hitabrúsum og hlýjum fötum hjálpa fólkinu að komast hjá landamæravörðum. Þar gildi lögmálið að skilja engan eftir einan með óblíðum náttúruöflunum. Said, where are you going? Inshallah, Germany. Þrátt fyrir erfiða göngu og hættu og snjóflóðum þykir leiðin yfir Alpana hættu minni en sigling yfir Miðjarðarhaf. Það sem af er árinu hafa yfir 1300 flóttamenn drukna þar
á leiðsynni til Evrópu frá Afríku eða Mið-Austurlöndum. Fólkið er misvel búið á leiðinni frá Ítalíu til Frakklands yfir Alpana. Mörg þeirra eru kalinn, svöng og þyrst og hafa jafnvel þegar ferðast 7000 km leið í leiðsynni að öryggi. On était gelé vraiment, on sent pas nos doigts, rien du tout, on avait beaucoup froid. Même on a pensé même si à la police on voulait qu'ils arrivent la police pour qu'on même on reste dans la commissariat pour ça fait moins froid. Bæði Ítalíu og Frakklandsmegin á landamærunum eru hunduð sjálfboðaliða sem gefa fólkinu föt og heita drykki, ryðja gönguleiðina á daginn og aðstoða það á nóttunni við að komast hjá landamæravörðum. Frostið er alltaf 15 gráður. Pourquoi on fait ça? Parce que c'est comme un marin en mer qui veut pas qu'il y ait des gens qui meurent en mer, un montagnard il veut pas qu'il y ait des gens qui meurent en montagne. Et là, il y a des personnes qui essayent de passer, qui sont en difficulté, qui sont souvent des personnes vulnérables, qui connaissent pas forcément le milieu montagnard et qui se mettent en danger sans le savoir. Et donc, des personnes qui connaissent ce milieu vont marauder. Pour aller à leur rencontre et leur venir en aide. Eftir gönguna þó mörgum snúið aftur til Ítalíu. Í dag var skrifað undir samning vegna byggingar flugstöðvar á Akureyrarflugvelli. Útboðsferli tók talsvert lengri tíma en lagt var upp með en seinkar þó lítið fyrri áætlunum að opna stöðuna sumarið 2023. Í júní var tekin fyrsta skóflustungan að nýrri 1100 fermetra nýbyggingu við núverandi flugstöð á Akureyri. Skóflustungan átti að marka upphaf 2 ára framkvæmda tíma á Akureyrar flugvelli. Framkvæmdin var í kjölfarið boðin út en erfiðlega gekk að fá ásættanlegt tilboð. Nú þykir það hafa náðst og var skrifað undir samning í dag á milli Isavia, innanlandsflugvalla og byggingarfélagsins Hyrnu. Tilboðið hljóður upp á rúmar 810 miljónir króna. Þetta breytir aðgengi ferðamanna að Íslandi að geta opna nýja gáttinn til landsins og geta raunni afgreitt millilandavél og innanlandsflugið á sómasamlegan hátt hér á Akureyri. Þessu seinkar aðeins, við tökum í notkun sumar 2023, við raunni eftir cirka 18-19 mánuði og ég held að það bara sé alveg í takti við þegar að ferðamennskan fer á fullt aftur að þá verði þessi bygging tilbúin. Dalamenn koma nú upp aðstöðu til sjúkraþjálfunar í vonum að hægt verði að bjóða upp á slíka þjónustu í heimabyggð. Í Búðardal nú verið að ljúka við framkvæmdir á búningsklefum í nýrri heilsumiðstöð. Húsið var áður trésmíðaverkstæði en hefur tekið stakkaskiptum síðan ungmennafélagið Ólafur Pá keypti það fyrir ári. Og senast undir þakinu núna er hérna líkamsræktarstöð og það er snyrtistofa, hárgreiðslustofa. Bráðlega verði hérna fótaaðgerðafræðingur, það er báin meðferð aðili hérna. Uppbyggingin hefur byggst á sjálfboðavinnu heimamanna. Stærsta verkefni er þó að koma upp sjúkraþjálfunar aðstöðu. Slík þjónusta býðst ekki í Dalabyggð í dag og þarf fólk að sækja hana ýmist í Borgarnes eða Stykkishólm. Þetta þýða að sumir bara vegra sig við því að sækja sjúkraþjálfun yfir höfuð. Aðrir vegra sig við að sækja sjúkraþjálfun kannski eins mikið og þeir þurfa. Og síðan eru einhverjir sem að bara vegra sig við því að þeir vil ekki bara missa úr vinnu eða finnst óþægilegt eins og við vetratíman að þurfa að ferðast hérna yfir fjallvegi. Þegar búið að gefa talkback til að nota í aðstöðinni. Með þessu framtaki vonast til að hægt verða að fá sjúkraþjálfara í heimabyggð. Það getur verið einhver sem kemur hérna bara að brota mánuði eða einn dag í viku eða eitthvað slíkt. Og við sjáum líka fyrir okkur þar sem að það er ýmis búnaður og ýmis tækni sem skarast á milli til þess að sjúkraþjálfunar iðjuþjálfa, þroskaþjálfa og svo framvegis. Að þetta herbyggi getur verið svona samnýtingar herbyggi fyrir alla þessa fræðinga og þjálfara sem við þurfum hérna á svæðum. Flugeldamarkaðir björgunarsveitana voru opnaðir í dag en líkt og í fyrra er hægt að panta flugelda á netinu. Erfiðlega gekk að koma flugeldum til landsins í faraldrinum en það náðist þó í tækatíð. Það voru ekki margir mættir á sölustað björgunarsveitana Súlna og Akureyri í dag. Landsmenn eru yfirleitt seinir að taka við sér og enn er gamlársdagur langvinsalasti söludagurinn. Almenningur hefur þó verið kvattu til að klára flugeldakaupin snemma til að forðast fjölmenni. Kaupið alltaf flugelda? Já, hann má segja það hverju einast ári. Og hvað er svona skemmtilegt við þetta? Við erum fyrst verið að styrkja gott málefni, það er aðal hugsunin á bak við þetta. Við erum bara með barnabörnin, þannig við bara erum að kaupa aðalega svoleiðis fyrir þau. Síðustu áramót voru tekjur af sölunni 800 miljónir króna, sem var 10-15% meira en árið og undan. Vegna faraldursins var ákveðið að hefja sölu flugelda á internetinu
Ástandið hefur nú síst skánað þannig að það ennþá hægt og þá pantamaður og sækir síðan tilbúna sendingu á afhendingastaði líkt og þennan. Fólk búið að vera núna í COVID-inu að venjast því að versla á netinu. Við erum svolítið vanir þessu og það töluverð aukning í því. Vegna faraldursins gekk brösulega að koma flugvöldunum til landsins. Í venjulegu ári berast sendingar af flugvöldum frá miðju sumri en koma nú ekki fyrir inn í desember. Flutningskostnaðurinn auk þess hærri sem skila sér með 5% hækkun út í verðlagið. Í þessu COVID-ástandi þá bara mörg mál mjög snúin og öðruvís en að venjast og það þarf oft að hugsa svolítið út fyrir kassan og það allt komið, þannig að það hefur virkað. Þegar allir leggjast á eitt og þá ganga hlutinni bara yfir alltaf við. Það hefur snjóað nær samfleytt á norðaustur og austurlandi frá því í nótt og víða kominn mikill snjór. Þannig milli 30 og 40 cm jafnfallinn snjór á Akureyri og mikil ófærð var í morgun eins og þessar myndir Sölva Andrasonar bera með sér. En götur voru ruddar þegar leið á daginn. Einnig snjóaði mikið í Þingeyjarsýslum og á austurlandi og þurfti björgunarsveitir að aðstoða ökumenn. Vegagerðin hefur haft í nægu að snúast og tekist að halda helstu leiðum opnum. Það óvissustig vegna snjóflóðahættu á Siglufjarðarvegi og í Ólafsfjarðarmúla og veginum Mývatns og Möðrudals Öræfi var lokað síðdegis. Fleiri leiðir gætu lokast eftir að þjónustu tíma vegagerðar líkur í kvöld. Á morgun búist við betra veðri og mun minni úrkomu. Og við ætlum að líta til veðurs næstu daga. Norðan og norðaustan 10 til 18 metrar á morgun, hvassast með suðurströndinni, dálítil él á norður og austurlandi, en víða bjart sunnan heiða. Það kólnar í veðri. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar á loknum íþróttum sem að Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Þremur leikjum hefur verið frestað í úrvalsdeild karla í körfubolta vegna COVID-smita. Háspennuleikur var í deildinni í gær þegar áttust við Grindavík og Þór Þorlákshöfn. Brynjar Ingi Bjarnason, landsliðsmaður í fótbolta, genginn til liðs við Vålerenga í norsku úrvalsdeildinni. Og nóg var að vera í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta í dag. Mörkin vantaði ekki þegar West Ham heimsótti Watford. Það ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Landspítalinn kominn á neyðarstig. 200 starfsmenn eru í sóttkví eða einangrun. Stjórnendur spítalans hafa neyðst til að kalla starfsfólk í sóttkví til vinnu til að halda starfseminni gangandi. Rúmlega 12.000 manns eru í einangrun eða sóttkví á landinu og hafa áhrifin á atvinnulífið aldrei verið meiri. Það mætti framkvæmdastjóra Samtaka atvinnulífsins. Heilbrigðisráðherra og sóttvarnalæknir kanna möguleika á að stytta einangrun og sóttkví. Kenningar eru uppi að COVID-ónæmi hafi myndast í Svíþjóð að sögn Björns Sóega, forstjóra Karolinska sjúkrahússins í Stokkólmi og þess vegna hafi bylgjan þar ekki risið eins hratt og í nágrannalöndunum. Formaður leiðsagnar furðar sig á ferðum leiðsögumanna með hópa inn á gossvæðið á Reykjanesskaga. Jarðskjálfti 3,9 að stærð varð milli Sveifluháls og Núpshlíðarháls á þriðja tímanum í dag. Og næstu fréttir verða lesnar í útvarpi klukkan 10 í kvöld. Vefurinn rúv.is uppfærður allan sólarhringinn. En þessum fréttatíma lokið. Verið sæl.